Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Stòp di kibra bo kabes ku pretmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda. Tambe ta posibel pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos of app nos, 5 23, 97 43. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Augustus Special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na 528 6804 òf email nos na kbsnatural@hotmail.com. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta e solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu. Bon tardi nos kere yama na tur vidente y oyentenan di Solucion TV den e programa Dialogo Universal presenta pa boso sirbidor mi persona Edward Yanga. Di manera semper nos tin un invitado special tambe hunto cu nos y awe tardi nos invitado special ta nos ruman Jovi Mateo. Kende no ta deskonosí tambe pa esnan ku sa mira i ta den e sintonia di Diálogo Universal. I tambe nos tin nos ruman Edmond Isidora, Boise, kende ta e hòmber di kámara i tambe di pantaya pa bosan por mira tur loke ku nos ta splika riba e pantayanan. Nos topi kontentu ku awe tardi un bia mas bosan por ta sintonisando e programa Diálogo Universal. Awe tardi nos a intitulá e programa awe tardi Periodo di tempu eksakto definí pa Dios na su profetanan. P'esei, promé ku nos bai den e programa awe tardi, manera semper nos ta hasi un palabra di orashon pidiendo Dios su presensia i nos ta duna e privilegio na nos invitado spesial, nos ruman Jovi. Yes, danki un bia mas p'e espasio. Nos ke yama naturalmente un bon bini na kada un radiovidente tambe ku tambe ta bei ta sintonisá nos tambe esta tardi aki. Era Brother Yanga mes ta menshoná nan bisa tur kos bon ta kuminsá ku Dios, anto naturalmente nos ke invitá kada persona tambe pa nan por kompañá nos den un palabra di orashon, Amen. pa asina nos por buska e sabiduria i komprendementu serka nos Dios. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, nos bon Dios, nos ta gradesibo inmensamente pa e oportunidat ku un bia mas nos por usa komo instrumento pa e programa aki. Señor, nos ke pidi bo Pa bo drama, Señor, bo komprendementu na kada un di nos, e lus di bo Palabra ku por bria den nos kada un su mente, alma i kurason, i pa kada, Señor, videovidente, kada persona tambe ku lo bai wak despues, Señor, e grabashon aki, Señor, ku e bèrdat di abo por ta drentando e mentenan i dunando libertat, Señor. Ku abo por ta transformando nos forma di papia, nos forma di pensa i nos forma di hasi, pa al final nos kada unu por yega na ta bibando konforme palabra di bo Señor. Permiti ku bo Spiritu Santu por ta ku nos kada unu, konvensiendo nos, yudando nos, ekipando nos, i ku e estudio aki por ta di gran bendishon pa nos kada un ta loke nos ta roga i pidi den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Masha masha danki ruman Jovi. Hopi kontentu ku awe tardi ruman Jovi por ta kompaña mi den e programa Diálogo Universal. Di manera nos a intitul'el e periodo di tempu eksakto definí pa Dios na su profetanan. Manera wòrdu spliká siman pasá ku e konflikto universal ta yegando su máksimo klimaks. Pa nos por komprondé esei, Nos ta kuminsá na bai den e buki di Revelashon diesinku, versíkulo unu ta bisa, I mi a mira un otro señal den shelu, grandi i maravioso, shete angel ku tabata tin e shete plaga, kualnan ta e últimonan, pasobra den nan e furia di Dios a keda kumplí. Dus nos tin di komprondé ku Dios tin un preparashon ta hasiendo antes ta revel'é na humanidat. Anto nos tin wak pasobra ta den e di shete trompèt di e shete angelnan e furia di Dios lo ta kumplí. Anto nos tin di wak esei den e buki di Revelashon. Capítulo dies, versículo shete, e ta bisa, Ma den e dianan di e bos di e di shete angel, ora ku e ta kla pa toka, e misterio di Dios lo ta kumplí, manera el a anunsiá na su sirbidornan, e profetanan. Vidente oyentenan, kada be bo ta ripará ku Dios ta mustra Ku tur loke ke ta prepará ku lo bai wòrdu kumplí, ke p'e ku e ke pa humanidat sa, el a duna na su sirbidornan, e profetanan, e ta mustra kada be konfirmá ku ta pa medio di nan el a duna loke lo bira e kumplimentu di loke ta bai sosodé. Tambe el a bisa ora e di shete seyo. Wòrdu di lòs. Esei ta Revelashon ocho versíkulo unu, dos i tambe versíkulo seis. Ora ku el a kibra e di shete seyo, tabata tin un silensio den shelu pa mas o ménos mei ora. I mi a mira e shete angelnan, nos ta mira e ora e shete angelnan ku ta pará dilanti Dios i ku nan a wòrdu duná shete tròmpèt. E sekuensia ke pa nos komprondé. Versíkulo seis ta bisa, E shete angelnan ku tabata tin e shete trompètnan a prepará nan mes pa toka. Trompètnan normalmente ta simbolisá atvertensia i huisio ku lo tuma lugá riba tera ruman, pasobra siman pasá nos a papia ku e konflikto grandi a kuminsá na shelu, pero lo e bai kaba na tera. Anto awe tardi nos ta papiando pa vidente oyentenan komprondé klaramente kiko Dios a bisa, na kua momento trompètnan lo wòrdu suplá i na kua momento e huisio di Dios lo yega na su final. Anto, segun historia ta bai, nos ta mira segun e konflikto ta yegando su fin, pasobra nos a pasa kaba e di kuater trompètnan ku ta e atvertensianan. Cual Revelacion ocho diestres ta bisa, I mi a wak, i mi a tende un angel ta bula meimei di cielu bisando na bos altu, Ai, ai, di esnan cu ta biba riba tera, pa motibu di e suplanan di e trompetnan cu falta ainda! E suplanan di e tres angelnan ku ta bai toka djis aki. Anto, nos tin di komprondé ku Dios den sekuensia ta duna un komprondementu na humanidat i atvertensia den e di sinku, konsiderá komo e promé un di e ainan ku el a bisa ainda falta tres ai. Pero den di sinku ta mustra un ai, dolor, ai ta símbolo di dolor, sufrimentu ku tera ta bai pasa den dje. Revelashon nuebe versíkulo unu i diesdos ta bisa, E di sinku angel a toka, i mi a mira un strea for di shelu ku a kai riba tera, i yabi di e pos di abismo a wòrdu duná na dje. Esaki ta e di sinku. Pero e ta bisa den diesdos, e promé ai a pasa. Mira, dos ai mas ta sigui despues di e kosnan aki, faltando dos ai awor ku ta dos dolor i sufrimentu mas ku nos mundu ta bai pasa aden. Pa e motibu aki, rekosihá, o shelunan! Revelashon diesdos diesdos. I boso ku ta biba den nan, ai di e tera i laman, pasobra diabel a ba bin serka boso ku gran furia, sabiendo ku a ked'é solamente un poko tempu mas. Sí, ruman Jofi. Awor bo por kuminsá splika no un tiki di loke mi a relatá. Mi sa ke ta basta ho largu hopi, pero den sekuensia abo duna bo relato numa riba kada kos ku mi a trese dilanti. Bon, si mi si mi wak nos kuminsá for di e parti di Revelashon dies eigentlik ku nos a a mester parti maña hopi importante, anto papiando un ratu Den konteksto di trompèt, bo ta, na mi djis lesa, mi ke djis lesa rápidamente tòg, Promé Korintio cheskuater, pasobra netamente menshoná tambe e trompètnan komo atvertensia, di huisio, etsetera. Pero pa bon pa nos por wak ke kon Beibel ta bis'el, e ta bisa den Promé Korintio cheskuater, versíkulo shete, mi ta lesa shete te ku. Shete i ocho mi ta lesa, ta bisa, Asina asta kosnan sin bida, sea fluit òf arpa, ora nan ta produsí sonidu, si nan no produsí un diferensia den tono. Kon hende lo sa kiko ta wòrdu toká riba e fluit òf e arpa? Pasobra si e trompèt no produsí un zonido kla, ken lo prepará su mes pa guera? Anto, ki nos ta mira einan? Atrobe nos ta mira kon Beibel ta mustra e zonido ku ta wòrdu saká tin un informashon den dje. Pasobra ta bisa bo, si e trompèt no saka un sierto zonido, kon lo bo sa ku bo tin ku prepará pa guera? Ke men ku nos ta mira kada un di e trompètnan aki, kuminsando for di trompèt unu kana te di shete trompèt, tur ta informashonnan, atvertensianan di lokual ta bai sosodé. Anto atrobe ora un hende zona un trompèt ta pa kiko? Pa yama atenshon. Amen. Pa hende por tuma akshon. No pa bo gewoon tende anto bisa, ah no, mi ta keda sintá wak leu. No. Sí, Nos sí. tin un problema. Anto interesante ta weri den e parti di Revelashon dies ku netamente nan a bisa ta promé ke e toka e di shete trompèt, e ta mustra nan den e Revelashon dies versíkulo shete ta bisa bo den e dia ei e di shete angel e ta bisa bo ke misterio di Dios lo kumpli. Amen! Hopi Anto, interesante. e parti ei ma, nan bisa e parti ei ma gusta asina tantu. Dikon? Pasobra e ta mustra ku apesar ku ora bo wak e trompètnan ku ta anunsiá huisionan, desasternan, diferente realidatnan ku lo bai tuma lugá riba kara di tera, e ta mustra ku tòg tin un pueblo speshal ku a skohe pa biba pa Kristu. Anto nan bisa mesora Cual nos cada un por ta parti di dje. Ke mende, Amen. pa nos no pensa cu no ta un sacerdote so, e e anciano so, no. E ta pa tur cu bisa, Señor, awe mi ke biba pa bo, awe mi ke sigui bo. Anto ke ta mustra yori, ora bo a wak e misterio di Dios conforme Colosensenan unu, versiculo 27, e ta bisa nos ta Cristo den nos, e speransa di gloria. Amen. Ke men ke ta mustra den e ultimo tempo y prome cu e di shete trompet zona, Dios lo tin un pueblo ku ta bai ta reflehando su karakter riba kara di tera. Anto mi ta Aleluya. lag'é einan anto despues nos ta sigui Amen. kana dje. Masha masha bon hopi danki Jofi pa bo informashon evidente oyentenan. Awor kon nos por sa pasobra ta e sekuensia i tur loke Jofi a a papia riba dje i mi tambe Pasobra Hesus so ta e úniko ku por a kibra e shete seyonan. Nos ta ban wak den Revelashon sinku, versíkulo unu te ku shete. E ta bisa, I mi a mira den man drechi di esun ku tabata sintá riba e trono, un buki skribí paden i pafó, seyá ku shete seyo. I mi a mira un angel fuerte ku tabata proklamá na bos altu, Ta ken ta digno pa abri e buki pa kibra su seyonan? I ningun den shelu, ni riba tera, ni bou tera no tabata por a habri e buki ni pa wak den dje. I mi a kuminsá yora duru pasobra ningun no a wòrdu hañá digno pa habri e buki, ni pa wak den dje. I un di e ansianonan a bisa mi, Stòp di yora! Akinan mi ke evidente oyentenan pa nos komprendé ku Dios ta bisa e ser humano, apesar di tur e atvertensianan, Di loke nan ta bay sosode, no yora! Mira, e leon di tribu di Judá, e rais di David, a vence pa habri e buki i su shete seyonan. Net loke Ruman Chofi a splika, kende ta Jesus, e úniko ku por habri e seyo di e buki. I mi a mira meimei di e trono, huntu ku e kuater kriaturanan bibu i e ansianonan, un lamchi pará manera matá, kende tabata tin e shete kachunan i e shete wowonan, kual ta e shete spiritunan. Mi ke pa vidente komprondé kinan tambe, Chofi, ku shete ta símbolo di totalidat, kompletu. Ta Hesus so tin kachu ta símbolo di poder. Hesus tin tur poder. Hesus tin e shete wowonan, e so por mira, e ta omni, e tin wowo ku ta mira tur kaminda, ya, ke men totalidat. Anto tambe. E tin e Spiritu, ku ta e Spiritu Santu ku ta obra den kada persona i ta den tur hende pa guia nan na e bèrdatnan mandá riba henter mundu. I el a bin, el a tuma for di man drechi djesun ku tabata sintá riba e trono. P'esei di antemano di su bishita na Juan riba e isla Patmos, el a bisa Juan den Revelashon unu unu, Revelashon di Jesucristo, ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidornan E kosnan ku mester sosodé pronto. El a manda esaki komuniké pa medio di su angel na su sirbidor Juan. Kemèn nos ta mira kinanan ku Dios trobe ta kumpli loke ku el a bisa ku pa medio di su sirbidornan i su profetanan e ta duna e atvertensianan. Anto e di seis i di shete seyo, nos ta bai mira dikon nos ta bisa ku nos ta den un temporada final di e di seis i di shete seyo, etsetera. Laga nos wak esei den e buki di Revelashon, kapítulo seis, versíkulo nuebe te ku diesun. E ta bisa, Ora el a kibra e di sinku seyo, mi a mira bou di altar almanan di esnan ku a wòrdu matá pa motibu di e palabra di Dios i pa motibu di e testimonio ku nan tabata tin. I nan a sklama na bos altu, bisando, Kuantu tempu mas, kuantu tempu mas, o Señor santu i berdadero, lo bo keda sin husga i sin venga nos sanger riba esnan ku ta biba riba tera? I a wòrdu duná na nan kada un un bistí blanku, i a wòrdu bisá na nan ku nan mester sosegá Te ora ku nan ko-sirbidornan, rumannan ku mester a wòrdu matá, ainda meskos ku nan lo keda kompletá. Tambe tur esnan ku a wòrdu matá atraves di komienso di historia, kuminsando ku Abel. Laga nos pasa riba e teksto aki pa nos por komprondé ku Hesus a bisa asina aki den Mateo 23 versíkulo 35 te ku 33, Pa por bin riba boso tur e sanger hustu ku a wòrdu dramá riba mundu, for di sanger di Abel, e hustu, te na e sanger di Zakarías, yu hòmber di Barakías, kende boso a mata entre tèmpel i altar. Yena anto, yená anto ku midí di kulpa di boso tatanan. I tambe durante 1260 aña era skur, Inkisishon, etc. Kual bo ta yele den Daniel shete 25, Revelashon 13, sinku te ku shete, ku ta bisa tabata tin un periodo tambe di 1260 aña ku E santunan a wòrdu matá. Dikon? Pasobra ta tin un poder ku a lo papia kontra e Altísimo, di akuerdo ku Daniel shete 25, i lo pèrsiguí tur e santunan di Altísimo, i lo purba di hasi kambio den tempunan i den lei, i e santunan lo wòrdu entregá den su man pa un tempu, tempunan i mitar di un tempu. Anto konfirmá esei ku Revelashon 13, versíkulo 5, I a wòrdu duná na dje un boka ku tabata papia palabranan arogante i blasfemia, i outoridat pa aktua 42 luna largu a wòrdu duná na dje. Dus akinan bo ta mira ku e tabata habri su boka, blasfemá Dios, etsetera. Esaki ta tur e personanan ku a muri den e era di e di sinku angel. Nos ta mira el e bon kla. E di sinku trompèt. Ke men, tin kosnan ku ya a pasa kaba, ruman Jovi. Korekto. Mi ke pa bo duna algun splikashon tòg di loke un tiki ku a pasa bèk trompèt. Si, mi ta kere un di e partinan ku. Nan e bisa a segun ku ta papia pero tòg kere den mi kabes ta e Revelashon sinku anto nan e bisa hopi bia ora nos ta studia e buki di Revelashon òf nan tende buki Revelashon ku Daniel hopi bia e ta spanta nan ta kai den den ansha pániko pero siendo ku e buki su komienso ta bisa nos ku ta bendishon tin e ta bisa bendishoná ta esun ku lesa i komprondé ke men e ta bisa bo ku tin algu bon den analisá e buki aki, pero aparentemente hopi di nos no ke kos bon, òf nos ta bisa nos ke bendishon di Dios, pero ora ta toka pa nos bai pone tempu pa nos por analis'é, nos ta bira ki Mi ta kre. kere ta un simia malu ku hopi religion òf lidernan a Eksakto, sembra eksakto. ku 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 revelashon di un buki Asina misterioso ku niun hende por Korekto, komprondé. korekto. Anto, anto siendo trobe nan mi bisa pa bo studi'é natural den komienso ta bai rekerí tempu, análisis, pasobra trobe nan mi bisa ta siña bo ta siña. Niun hende ta siña sali di eerste klas bai zesde klas. No. Ta un periodo ke mesun kos tambe nos tin ku wak si nos ke komprondé e buki Revelashon, atrobe mi ta bisa ku nos lo bai komprondé tur kos pasobra semper lo tin algu nobo pa siña. Amen. Ku, pero e ta rekerí tempu. Anto, kiko a hala mi atenshon? Net, netamente na e parti di kaminda e e angelnan tabata dilanti e trono huntu ku e binti kuater ansianonan. Anto e ta mustra bo anto e e kuater bestianan ku yen wowo etsetera. Kiko mi ta mira einan? E ta bisa bo ku niun e no por abri e shete seyonan. Despues, ora Juan kuminsá yora, e ta bisa bo, pero no yora, pasobra tin Unu, ke men ke ta mustra tin un speransa. Anto sea ken e speransa tabata ta? Sea ke legion di Huda ku ta Kristu Hesus. Anto Ku e a vense. Ku a vense. E mesun informashon ei ora mi kuele bek, anto por ta mi por lese rapidamente den Revelashon 11, versíkulo 15, papiando atrobe di tròmpètnan, e ta bisa bo na versíkulo 15, e ta bisa, E di shete angel a toka. I a zona bosnan duru den shelu bisando, E reino di mundu a bira e reino di nos Señor i di su Cristo, i E lo reina pa semper i semper. Ke men, dikon, dikon mi ta trese esaki? Pasobra Hopi nos bon. tin ku mira ku apesar ku tin, en bèrdat, bo ta mira kosnan difísil ta bai sosodé, kosnan duru, ta bai tin hopi morto, Ta bai tin temblornan, ta bai tin situashonnan difísil, hambruna ta bai tin. Pero e ta bisa bo ku esun ku a vense ku por abri e seyonan, e lo bai reina pa semper i semper. Ke men, segun nos ta sigui studia, nos tin ku keda mira na Kristu Hesus, e Lamchi ku apesar ku tin un kachu chikitu ku a lanta papia palabranan di blasfemia, ku a persiguí e santunan pa 1260 aña òf 42 luna manera ta menshoná tambe, Ku apesar ku a permití e enemigo hasi eseinan, tin unu ku a vense. I esun ku ta na lado di esun ku a vense lo ta tambe un vensedor. Kimen ki nos trabou ta? Amen. Ta ta na lado di Hesus. Pasobra normal mi ta kòrda ántes ora un bo tin un hende ku ta fuerte, kiko tur hende ke hasi? Ta na parti di e grupo ku ta fuerte. Awor bo tin den e kas aki esun ku bo sa ku a vense kaba, kual ta Kristu Hesus, Dikon awe nos ta bira pa skohe pa bai na su lado? Ojalá nos kada unu por skohe pa Kristu Hesus. Amen. Danki ruman Jovi. Dus e ora nos ta mira ku den e 1260 aña den Revelashon 13 versikulo 7 el a wòrdu permití pa hasi guera kontra e santunan i asta pa vense nan den e tempu ei. I outoridat riba tur tribu, puebel, lenga, nashon a wòrdu duná na dje pa e periodo di tempu. I tur ku a wòrdu matá pa motibu dje palabra i e testimonio tambe, di akuerdo ku den e seyo sinku. O djis, djis ku e por bisa algu einan rápidamente, anto einan mi ta kere ta atrobe e ta papiando algu ku a pasa kaba. Amen. Pero den mesun Revelashon 13 ke e ta papia di algu presente ku nos tin ku kana yega na dje, kual ta papia di e imágen di e bestia. Ta bisa bo, e imágen ta bai papia. E ta bolbe bai haña E ta rosea bai haña bek. rosea, ta bai, e ta, e ta manera un lampi, pero e ta papia manera dragon. Amen. Anto e ta mustra bo ku e imágen ki ta bai persiguí tur. Ku no tin e marka di e bestia òf na nan man òf na nan frente. Ke men, Beibel ta bolbe hala nos atenshon atrobe. ku tabata tin un era ku persekushon literalmente, pero e ta bisa bo ku e persekushon ei lo wòrdu restablesé, i si nos awe nos si nos skohe pa ninga Kristu, nos no wòrdu persiguí den e forma, nan a bisa den e forma ku e ta menshoná ei, pero si nos skohe pa sigui Kristu, nos tambe lo wòrdu persiguí manera nos por mira, pasobra e bisa nos ruman Boyce a sòru pa pa Oh, diferente. tremendo. Nan e bisa nos por mira bek. Esena. Pero atrobe pa no, nan e bisa mi no ke pa ningun videovidente spanta ora nan mira e kosnan aki. Si, pero ta realidatnan ku a Ta pasa. realidatnan ku a pasa. Anto e bon notisia ta si nos wak historia bek kon kuantu di e martirnan aki ora nan a muri kon nan forma e ta mustra bo ku tabata un testimonio ke men bo ta mira e ta bisa bo tini nan tabata kanta. Segun ku nan tabata hiba nan na na e kaminda nan ta wòrdu sakrifiká, kaminda nan ta wòrdu kimá. Dus un hende lo bisa ta manera, bo no ta sinti doló, nan a bisa un hende lo por pensa, pero atrobe ta nan fe, nan no tabata mira e lokual nan tabata mira, nan tabata mira Kristu. Stret ariba. Stret ariba. I ojalá nos tambe por ta desaroyando e fe ei Pa si acaso nos ta haña nos, nan a bisa pa si Sí, acaso. pasobra e ta bisa lo tin cu lo bai muri otro Exactamente, prizon. corecto. Ke men no ta tur hende ta bai haña nan desi, pero si acaso cu nos tambe por tin mesun caracter den martirnan y persevera te final. Y ta pesey bo ta mira den e di sinku seyo, vidente oyentenan, den Revelacion seis versiculo nuebe te cu diesun, Ku ora di sinku seyo a kibra, mi a mira bou dje altar alma di esnan ku a wòrdu matá pa motibu dje palabra di Dios i pa motibu di e testimonio ku nan tabata tin. Versíkulo dies ta bisa, Pero nan a sklama na bos altu, bisando, Kuantu tempu mas, o Señor, santu i berdadero, lo bo keda sin husga i sin venga nos sanger riba esnan ku ta biba riba tera? Anto a wòrdu duná nan kada un di nan un bistí blanku, i a wòrdu bisá na nan ku nan mester sosegá un poko tempu mas, te ora ku e kantidatnan di nan ko-sirbidornan i nan rumannan ku mester a wòrdu matá ainda, meskos ku nan, lo keda kompletá. Tambe nos tin di wak kiko e bistí blanku ei tabata simbolisá. Cual ta e speransa cu Ruman Chofia papia awor ei di dje? E speransa di bisti di Cristo i e triunfo. Cora bon te so tabata ta cu a vence e leon di tribu di Judá. Revelacion diesnuebe, versiculo shete i ocho ta bisa, Laga nos regocihá, laga nos ta contentu i duna gloria, pasobra E matrimonio di e lamchi a yega i su bruid a prepará su mes, i a wòrdu permití na dje pa bisti su mes na lino fini, briante i limpi, pasobra e lino fini ta e echo hustu di ken? Di e santunan, esnan ku ta apartá fe dje kosnan malu dje mundu. Esnan ku na final di historia lo tei Jovi pa representá Dios, pa keda bisa ku Dios ta esun berdadero. Anto despues di e kosnan aki mi a wak, i ata, un multitut grandi ku ningun hende no por a konta, di tur nashon, tur tribu, pueblo, lenga, pará dilanti dje trono i dilanti dje Lamchi, Bisti n'e paña blanku, kual ta e hustisia di Kristu ku ta kubri nos, ruman Jofi, vidente i oyentenan, i ku rama di palma den nan man, kual ta e viktoria ku kada un di nos, si nos aseptá Kristu den nos bida. I nan tabata grita na bos altu, bisando, Salbashon ta di nos Dios, kende ta sintá riba e trono I e lamchi. Gloria na Dios, Jofi. Anto einan netamente e e parti ei mi ta mi ta mira mesora un konekshon tambe ku Mateo binti kuater versikulo dieskuater. Anto hopi bia e versikulo aki a wòrdu interpretá mayoria bia ku djis predikamentu di evangelio, djis djis kontando otronan e mensahe di tres angel, anto tur kos ta kla. Pero nos ta nos para ke tur rato e ta bisa bo testimonio. Anto testimonio no ta solamente loke mi ta pronunsiá, pero mi bida bida. tambe ta un testimonio. Amen. Anto si nos wak ora den Revelashon diesocho versíkulo un e ta papia ku e di e di kuater angel aki ku kaminda ta bai tin un mensahe ta bisa bo henter tera ta keda iluminá di su gloria. Amen. Kiko gloria ta para p'e? Karakter. Ora bo wak netamente nos a kaba lesa Revelashon diesnuebe shete Kel a bisa, Echonan hustu di e santunan t'e bistí. Ke men ta e hendenan, ke men pa nos por komprendé kon e e parti final aki ta bai ta. Ke men nos forma di papia, nos forma di bisti, nos forma di komportá, nos forma di yuda, nos forma di ekspresá, tur esakinan ta bai ta netamente loke ta bai testiguá. Ku ora bon mi, nan a bisa mi por, mi por hasi algu sin ku mi menshoná niun pi palabra, Mustrando hende kiko mi ta pensa. Pasobra loke mi ta hasi ta base loke mi ta pensa. Amen. Anto hopi bia nos ta separá e loke mi ta pensa for di loke mi ta hasi. Anto netamente ki Bijbel ke mustra nos? Dios ke ta preparando un pueblo awe pa nan por ta dunando e ultimo gritu, pa asina e ultimo hendenan por wòrdu walá i prepará pa topa ku nos Señor Hesus. Pasobra ma nos ta lesa bo ei. Meimei di tur e kalamidat. Meimei di tur e kalamidat. Ku e mes a bisa nos ku lo sosodé ku e mundu. Eksaktamente. Pero atrobe keda kòrda, e lamchi a vense. Anto si nos na lado e, kiko nos tin di teme? Mashon danki ruman Jovi, vidente oyentenan nos ta bai den un pausa i ora nos bin bèk nos lo sigui mustra bo Kiko Dios a bisa den e di seis i e di shete seyo? Nos ta bai den un pausa i dis nos ta bek den e programa Diálogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 68 04 òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Stop di kibra bo kabes ku printmentu ku printer ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda. Tambe ta posibel pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos of app nos 5 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Ban p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku preshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Augustus Special? No, no, no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Yanga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Jangala. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Sí, vidente oyentenan, nos ta bek den e programa Diálogo Universal. Di manera nos a bisa ku e lamchi ta e úniko ku a vense òf e tribu di Judá kuando e ta nos Señor Jesucristo. Pero nos ke bisa bo tambe ku e programanan aki si bo ta interesá den sikiera tres, kuater te ku sinku riba un un stek, bo por yama e number seis 94 85 02 anto ku un sosten chikitu pa e programa anto lo bo haña e programa riba un stek. Tambe si bo ke pasa un propaganda di bo un negoshi chikitu den e programa Diálogo Universal, tambe yama e number seis 94 85 02. Pues nos a bisa awor ei ku e lamchi so tabata digno di a tuma e e seyo i a kibra nan. Pero awor nos ta bai wak den e di seis seyo kiko a sosodé. I mi a wak den Revelashon seis, versíkulo 12 i 13. Ora ku el a kibra e di seis seyo, tabatin tin un temblor masha grandi, i sol a bira pretu manera paña di saku trahá di lana di kabritu, i henter e luna a bira manera sanger, i e streanan i e streanan di shelu a kai riba tera manera un palu di figu ta laga su figunan berde kai ora ku un bientu duru sagudí nan. Kual te era un tiki promé ku e poder ku Dios a duna di e 1260 añanan pa por tabata tin outoridat riba tur tribu, tur lenga, ku a finalisá un tiki promé, kual ta 1733, no, 1755, i despues 1833, ku ta e era skur i dominio papal tabata aden ainda pero yegando na su final huntu ku sosten di e monarkianan di Europa, ku a yega na su fin na 1798, kual tabata komienso di e di seis iglesia, kual ta e iglesia di Filadelfia tambe. Di akuerdo ku Revelashon tres, versíkulo shete, el a bisa skirbi na e angel di e iglesia di Filadelfia, Esun santu, kende ta berdadero, kende tin yabi di David, kende ta habri i ningun hende no por sera, i kende ta sera i ningun hende por habri. P'esei, e leon di tribu di Hudá, E desendiente di David tabata digno pa por a kibra e seyonan. Anto, ora el a kibra e di seis seyo, bo ta mira ku nos a yega den e temporada promé ku 1798, kual e poder ku tabata tin poder 1260 aña a yega na su final. Pero e di seis angel ta mustra bo ku ta e era ku a wòrdu nominá Vidente oyentenan, komo e era di libertat. Akinan bo si ta mustr'é bon kla akinan aki, libertat, igualdat i fraternidat, tresé pa un franses, Montesquieu, ku a regalá despues Fransha Merka e statua aki ku nos ta mira. Ku Merka a bira e ora e pais di libertat di konsenshi religioso. Fundá den e promé amandament di e Konstitushon. Anto mi ke pa nos komprondé ku Beibel ta yama e pais e ora ei e kabes, di akuerdo ku Deuteronomio 28, versíkulo 16, e ta bisa, Lo hasi bo e kabes i no rabu, i lo bo ta solamente ariba i lo bo no ta bou. Ski ora, ora bo skucha e mandamentunan di Señor bo Dios ku mi ordená bo awe, pa perkurá di kumpli ku nan komo kabes di derecho di libertat, igualdat, Denter di e lei di konstitushon ku Merka a funda riba prinsipionan bíbliko, kual ta Deuteronomio kuater, versíkulo kuater te ku ocho ta bisa, Ma boso ku a keda fiel na señor boso Dios te na Na bida te awe, kada un di boso. Dikon? Pasobra ta tin hopi persiguishon e tempu den Europa i tambe p'e sistema papal, ku tur a hui bini na United States of America. E ta bisa, Ma boso a keda fiel na Señor boso Dios te dia di awe, kada un di boso. Mira, mi a siña boso. Statutonan i huisionan, meskos ku Señor mi Dios a ordená mi, pa boso hasi asina na e tera ku boso ta bai drenta pa poderá di dje. Tur e protestant i tambe e hudiunan ku a hui pa persiguishon papal i tambe den Europa, asina anto warda nan. I kumpli ku nan, pasobra esei ta boso sabiduria i boso komprendementu den bista di e pueblonan ku lo tende tur e statutonan aki i bisa, Siguramente e nashon grandi aki ta un pueblo sabí di komprendementu, pasobra ki gran nashon tin den mundu ku tin un Dios asina serka di dje manera Señor nos Dios Ta ki ora nos yama na dje? O ki gran nashon tin ku tin statutonan i huisionan asina hustu manera henter e lei aki ku m'a pone boso dilanti awe? Esaki ta United States of America ku a nanse komo un gran nashon na diesshete shete seis. Anto hoy nos a mira ku e di seis seyo a kuminsá den diesshete 33, kaida di strea, skuridat ku a tapa tera, símbolo di tur loke ta sosodé den historia. Anto Beibel ta bisa den Revelashon 13 11, I mi a mira un otro bestia ta subi for di den tera, e tabata tin dos kachu manera lamchi, i e tabata papia manera dragon. Ke men, el a nanse komo un lamchi, pero e tabata papia manera dragon. E tabata ehersé, òf el a ehersé, tur outoridat di e promé bestia den su presensia, kende ta Roma papal, huntu ku e monarkianan, e podernan di Union di Europa. Anto ta hasi tera ku esnan ta biba den dje bai adorá bèk e promé bestia. Joby, duna un tiki splikashon na evidente oyentenan pa nan komprendé realmente ku einan ta e di seis seyo ku nos ta bibando entre seis pa shete seyo awor. Exactamente, anto nan a bisa Mi ta haña masha partikular foral e konekshon ku a hasi den den Estados Unidos, anto netamente ku Deuteronomio kuater, versíkulo kuater te ku versíkulo ocho ku nos a wak. Dikon mi ta haña asina importante? Pasobra si nos wak kinanan, Dios a, anto nan tabata e pueblo di Israel, oke? Dios ta skohe e pueblo di Israel pasobra nan nos ta mira un ehèmpel pa nan por tabata un testimonio. Pasobra ta bisa bo pa e pueblonan por mira i bisa, Ombu ta ki gran Dios hende nan aki tin, ki sabiduria nan tin, ki komprondementu. Ora bo wak den Beibel, segun. Job 28, 28 ta mustra bo ku komprondementu tambe ta para pa apartá for di maldat. Amen. Kè ta mustra bo ku den nan forma di aktua, Dios kier a usa e pueblo di Israel pa nan por tabata un lus, pa nan por a Pa tur e bria pa nashonnan tur rònt e di nan. nashonnan. E pueblo a ninga, nan no a kumpli ku nan tarea. Ki nos ta haña? Dios ta bolbe, kòrda bon, kaba kos di kaba, kòrda bon. E pueblo su trabou tabata ta ku Dios a saka nan pa nan por a drenta kiko? E tera primintí, kual tabata ta Israel literal. Amèn. Awor nos ta kana yega den Revelashon diestres, papiando atrobe den konteksto di e último seyonan. Pasobra en manera menshoná, e prome e di seis seyo ku a kuminsá na ongeveer aña diesshete trinta i tres, bo ta haña ku e e streanan tur a kai na ta kon yama na e pais ta ta Lisboa òf Lisboa ta tin e temblor. Ok, Lisboa tin e temblor, mi no ta kòrda na unda e e e streanan. Kuestion. Temblor di mas grandi ku a sakudí kasi henter mundu. Korekto, ku a sintié na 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 sierto kamindanan ku te awe bo ta bisa ta algu supermente super grandi no. Pero kiko mi ke purba ilustrá ke nos ta mira e e tempu ku a kuminsá einanan. Anto kiko bo ta mira? Nos ne di shete seyo nos a lesa awor ke ta mustra bo ku e reino di Kristu a yega, ku ta Kristu ta bai reina. Ken ke ta mustra binan ta final. Poko poko e ta kana yega. Poko poko e ta, ku ta nifiká final ta nifiká drentando e tera primintí, ku ta Amèn. nifiká Herusalèm selestial. Awor, ki nos ta mira awor? E mesun pueblo awor ku Dios ker a usa, Estados Unidos awor, pa por a saka un pueblo skohí pa iluminá tera, kiko nos ta mira? E pueblo ei den nan, en bes ku nan tabata ta keda komo un lamchi, nan a kuminsá papia manera un dragon. Anto ki bo ta mira atrobe? E mesun kos a ripití. E ta manera na Kadesh Barnea, kaminda e pueblo. Nan tabata algun dianan, algun, nan a bisa kilometronan serka pa drenta. Kiko a bini? Rebeldia. Juist. Adorashon di diosnan falsu. E mesun kos nos ta mira den nos tempu aki, nèt den e di seis seyo aki, pa nos por drenta di shete seyo, einan bo ta bai mira adorashonnan falsu. Nos ta bisa adorashonnan falsu, mi no ta referí solamente na Hende adorando, por ehempel, un kamel, un un kaku, un un raton, pero nos skohendo pa sigui nos mes pensamentunan, nos propio eskohonan i ninga e direkshon ku Dios ta purba ilustrá nos. Anto, danki ruman Jovi, vidente oyentenan, e kos ta ku Beibel ta bisa e ta hasi tera i esnan ku ta biba den dje, esta United States of America, ku mester tabata e lus pa e nashonnan, e ta hasi tera i esnan ku ta biba den dje bai bèk na adorashon di e promé bestia ku a persiguí tur e santunan ku e pueblo hudiu pa nan por haña un alivio na e pais Merka, United States of America, ku ta nanse na diesshete shete seis. Ya. Anto, anto un parti ku mi a gusta ta ku ora ora mi ta studia e parti aki so bo ta mira ku ku e ta bisa bo ku tera a bini na salbaguardiante di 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 e pueblo di e santunan, ok? Amen. Anto el a bisa bo tera a guli tur e awa ku a wòrdu. Anto ora bo wak mi ta mira dos aspekto masha bunita. Bo ta haña ku for di e tera aki so ku ora bo ta nashonnan, hendenan di Europa e e e A bin forma a e. bin forma locual nos conoe conoce awe como Estados Unidos pero den nan ki bo ta haña e ta mustra bo eynan nan tin e nacemento di kico? De pueblo di Dios tambe. Amen. Anto ora Na bo a diesocho cuarenta y na cuatro. 1844 ke men bo ta mira paralel cu tabata tin na mi ña murata e monarkia of of no mi ke bisa monarkia pasobra nan no nan no nanse como monarkia pasobra netamente nan no ta nan tabata ke un pais sin un rei, sin un papa. Ta p'esei el a el a bini Libertad di, existencia, sí. exactamente. Anto bo ta mira ora ei, e pais ei cu tabata tin, bo ta haña e parti civil cu tabata kere cu ta Dios ta e cabes, e mesun pais ei bo ta haña ke cuminsa. E parti civil ei of e parti di e parti cu tin cu instrui, guia e pueblo, a cuminsa cambia. Te ke la kana yega awor ku den e parti religioso tambe awor ei tambe ke bini sakudimentu ken bo ta mira ku enemigu ta traha ambos banda pa por pa por sakudí. Pero e bon notisia ta ku apesar di tur esei Beibel ta bisa tin un remanente Amen. ku lo tin e testimonio di Hesus. I lo ta wardadónan di e mandamentunan di Dios. Masha masha danki ruman Jofi. Nos ta bai e ora ei pues atraves di análisis históriko i revelashon di nos Señor Jesucristo na su sirbidornan, su profetanan. Nos ta bibando den e di dos kumplimentu di e seyo seis, ku ainda mester kumpli. Mi ta bai laga vidente oyentenan mir'el pa nos por komprondé ku un parti di e seyo seis nos a mir'el den e skuridat, den e temblor di Lisboa, pero el a para einanan. Dikon? Pasobra Revelashon dieskuat, Revelashon seis, versíkulo dieskuat i diesshete ta bisa, I shelu a hala sera manera un ròl, el a wòrdu lorá, ya, ku ta wòrdu lorá, i tur seru i isla a wòrdu kitá for di nan lugá. I e reinan di tera i e hòmbernan grandi, e komandantenan, e rikunan, e poderosonan, I tur esklavo hòmber i liber a bai skonde den kuebanan i meimei di barankanan di e serunan. I nan a bisa e serunan i e barankanan, Kai riba nos i skonde nos na e presensia di esun ku ta sintá riba e trono. I pa e furia di e lamchi, pasobra e dia grandi di nan furia a yega, ken lo por keda para? Kual ta binida di nos Señor Jesucristo? Esaki ainda no a sosodé, p'esei, pero e ta un parti di e di seis seyo pa wòrdu komplementá den e di shete seyo, Chofi. Anto, Eigenlijk pasobra e misterio di maldat òf inikidat ta obrando kaba, pero e ta skondí hopi be pa wowo di hopi. E ta bisa den Segundo Tesalonisense kapítulo dos versíkulo shete te ku nuebe, Pasobra e misterio di inikidat ta obrando kaba. Solamente esnan ku ta stroba awor lo sigui asasina te ora ku e wòrdu kitá for di kaminda. Kemen e ora ei bo ta bai mira e maldat mas abierto, Jovi, kompleto. E ora ei e malbado ei lo wòrdu manifestá. Bo a mira ei e loke ku a persiguí pa shen binti, 1260 aña? Ku lo bolbe haña rosea dor di e mesun United States America ku lo kuminsá papia manera dragon. Lo dun'é forsa bia kende Señor wak. E ta bisa e malbado ei lo wòrdu manifestá. Kende Señor lo destruí ku e rosea di su boka i kaba kuné ku resplandor di su binida. Ke men? E podernan malu ki lo keda obra, ruman chofi, vidente, oyentenan, te na e resplandor di Cristo su binida. Esta, esun kende su binida ta di akuerdo ku aktividat di Satanas, ku tur poder i señalnan i maravianan falsu. Pero esei lo bai sosodé ora esta e binida di Hesus, ora e kibra e di shete seyo i tambe e di shete angel basha su kòmchi último. E ta bisa esei den Revelashon dieseis versíkulo diesshete, E di shete angel a basha su kòmchi den laira. I a sali un bos for di e tèmpel, for di e trono, bisando, Ta kumplí! Anto versíkulo diesinku ta bisa, Mira, mi ta bini manera un ladron, bendishoná ta esun ku keda lantá i keda ku su paña bistí, pa e no kana sunú i hende mira su bèrgwensa. Esaki ta suplá último di e trompèt, Jovi. E men nos mester tin e bistí, manera bo a splika awor ati, pa hende no mira nos bèrgwensa. Anto ta bisa ku, versíkulo diesinku, e di shete angel a toka i a zona bosnan duru den shelu bisando, E reino di e mundu a bira reino di nos Señor. Abo vidente oyente lo por ke t'ei? Komentá no, Jovi. Yes, anto na mi bisa. Netamente papiando un ratu trobe di e di seis trompèt, pa nos por kana trobe di e di shete trompèt, bo ta wak tur ta kai e biña di Hesus, di shete seyo, biña di Hesus ta papia di e di shete seyo ku ta bai tin mei ora silensio den shelu etsetera. Anto e parti bunita ku mi ta wak akinan por ehèmpel den e di seis trompèt akinanan, ke ta menshoná den Revelashon nuebe, e ta bisa bo ku n'e momento ku e di seis angel aki ke ta hasi, e ta bisa bo E kuater angelnan ku tabata ta mará pa nan, Danki Jovi, amo, pa ma nan, lubida mi riba dje. pa nan por, pa nan por destruí, e ta bisa, segun mi ta un tersera parti di humanidat, e ta bisa bo ku nan ta wòrdu gelòs. Anto dikon, dikon mi ta hasi ta interesante? Pasobra si nos wak den Revelashon shete, e ta papia kinan di kuater angel tambe ku tin kiko, e ta bisa bo Dios a duna nan pa nan por wanta E kuater bientunan te ki momento? Te ora ku kaba di seya e skohinan di Dios. Amen. E 144 ken ki nos ta mira? Nos ta mira ku den e, pasobra hopi bia nos ta mira hopi kos ta pasando, pasobra nan bisa pa mi ta eerlijk, e mundo awor aki ta moviendo riba un speed asina rapido den tur area, e parti eklesiastiko tin kos ta tuma luga, den parti sientifiko, Amen. hende ku hende, famia ku men. Den tur área e enemigu ta manera un trein riba speed. Pero ki Beibel ta bisa? Kòrda bon, tur esakinan ta representá bientunan. Sí, sí. E ta bisa bo Dios ta kiko? E ta bisa e angelnan, Wanta Wanta nan! nan te ora e kaba di skohe. Anto ki ta importante ora ei? Papiando e último parti ku nos ta wak, nos awor mester ta boluntario. Nos mester skohe, manera Dos Krónikanan shete dieskuater ta bisa, Si mi pueblo ku ta yamá na mi nòmber humiyá nan mes, bira for di nan kaminda, repentí, ku Dios, literalmente Dios lo hasi nan hendenan nobo, Dios lo bisti nan ku su hustisia, Dios lo reflehá su karakter den nan. Pero ke ta keda na nos awe? Ke men, ami i abo tin ku skohe ai pa nos por humiyá i permití Kristu bira gobernador di nos bida. Pa ki motibu? Pa nos tambe por wòrdu skohí Den e 144 I mil aki. bisti ke bisti blanku Ke di bisti hustisia. blanku aki, ke ta Si no hustisia. por drenta den Si no reino. nos no por drenta. Anto e ora ei pa ora esei e e angelnan wòrdu gelòs, nos ta kubrí ku e sanger di Kristu i apesar unda nos wòrdu primí, nos lo ta reflehando e karakter di Kristu nos Danki Señor. Joven, anto e bunita ta ku Revelashon Daniel shete binti i shete i tambe Revelashon diesnuebe nuebe E ta bisa i i Revelashon bintidos diesdos e ta bisa asina, E ora ei e soberania, e dominio, e grandesa di tur e reinonan bou di henter shelu lo wòrdu duná na ken, Jovi? N'e puebel di e santunan di e Altísimo. Su reino lo ta un reino eterno, i tur dominionan lo sirbié i obedesé. I el a bisa mi, Skirbi, Revelashon diesnuebe nuebe, Bendishoná ta esnan ku wòrdu invitá na e sena matrimonial di e Lamchi. El a bisa mi, Esakinan ta e palabranan berdadero. Revelashon bintidos diesdos, Mira, mi ta bin pronto, i mi rekompensa ta ku mi, pa duna kada hende segun loke el a hasi. Jofi, bo a bis'é bon aworati. Ku bo mester bib'é, hende mester mir'é reflehá. Anto aki ta bisa, Segun loke el a hasi, ami ta e Alfa i Omega, e promé i último, e prinsipio i fin. Bendishoná un bia mas akinan trobe ta esnan ku laba nan pañanan, nan bistí, pa nan tin derecho riba e palu di bida i pa nan por drenta e suidat dor di e portanan. Aleluya! Dus, awe tardi, vidente oyentenan, boso por a komprondé ku nos ta bibando entre di seis p'e di shete trompèt. Pero den un próksimo, m'a keda pa mi splika bo e plaganan ku ta plamando riba mundu, asina ku bo tambe por bai preparando, no pa bo tin miedu, pero pa bo por prepará. Meskos ku ami, Jovi, ruman Boise, nos ta bezig ta preparando, Jovi, wardando e pronto binida kaminda e Reino lo wòrdu pasá i duná na nos, pa nos por biba pa semper den e tera huntu ku Dios. Abo lo no ke vidente? Mi ta kere bo tambe ke. Ke men ta preparashon esaki ta pa abo aseptá Kristu den bo bida. P'e por bisti p'e bisti blanku. Asina e kore tambe manifestá den numenan, tantu nos ku a siña bo komo abo ku a kere, por ta prepará i kla pa bai biba kuné eternamente. Lo mi no sera sin un palabra di oracion i mi ke pa bo kompañá mi. Amoroso Dios, Tata Eterno, danki p'e privilegio un bia mas ku bo a usa tantu ruman Edmond Isidora riba e parti di kamara i tambe riba e parti di filmamentu i tambe nos ruman Chofi ku a dialogá bo palabra huntu ku mi persona Edward Yanga mes. Danki Señor pa tur loke bo a hasi i bo ta hasiendo den nos bida usando nos komo un instrumento i danki tambe pa tur e videntenan ku a skucha i ku lo bai sigui mira loke nos a splika awe, pa asina nan tambe por hala seka i haña e bistí blanku ku nan rama di palmita den nan man pa triunfo, meskos ku e leon di tribu di Hudá a vense, nos kada un tambe por ta vensedor. Danki pa tur loke bo a hasi pa nos i ta hasiendo den Kristu Hesus. Nos ta pidi i roga huntu ku pordon di nos faltanan den e dushi presioso nomber di Kristu nos Señor. Amen. Aleluya. Un felis atardi. Te otro siman, no, te aki dos siman paso otro siman mi tin un kompromiso. Te aki dos siman ku poder di Dios. Chao. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Stòp di kibra bo kabes ku printmentu ku printer ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos, 523 97 43. Delivery tambe ta posibel. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku preshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf 5 23 88 34. Augustus Special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 seis ocho sero kuater òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur Kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona.